おお、すげえやつ来た、すげえ。まだギリギリだ。やばいやばい、これやばいよ。しかも体めっちゃいいから。体めっちゃいいからしい。これ回ったらすげえな。回って入ったら何しよう。Irjen Pol Dedi Prasetyo yang mewakili Kapolri Jenderal Pol. Listio Sigit Prabowo dalam sambutannya di upacara pembukaan menyampaikan bahwa kejuaraan ini digelar sebagai rangkaian kegiatan peringatan Hari Bayangkara ke-78 dan juga bagian dari partisipasi Polri dalam mendukung visi pemerintah menyongsong Indonesia Emas 2045. Turnamen voli ini adalah salah satu upaya kita mencari bibit SDM unggul dengan menyediakan panggung kepada para atlet untuk berkompetisi secara sehat, ujar Irjen Pol Dedi Prasetyo. Polri melalui tim voli Jakarta Bayangkara Presisi belum lama ini berhasil menjuarai kejuaraan voli nasional Proliga dengan mengalahkan tim voli Lavani yang merupakan juara bertahan 2 kali berturut-turut. Di kesempatan ini saya juga ingin menyampaikan apresiasi kepada Kapolda Kalbar, Irjen Pol Pipit Rismanto yang juga sebagai manajer tim Jakarta Bayangkara Presisi dan Popsivo Polwan atas keberhasilannya membawa kedua tim sebagai juara 1 dan juara 3 Proliga 2024, imbuh Irjen Pol Dedi Prasetyo. Tidak hanya di tingkat nasional, prestasi tim voli Polri juga sudah sampai tingkat Asia. Tahun 2023, Jakarta Bayangkara Presisi tampil sebagai runner-up di AFC Club Championship. Saat itu Jakarta Bayangkara Presisi menggantikan Lavani sebagai juara Proliga yang berhalangan tampil. Meskipun bermain sebagai klub pengganti, Jakarta Bayangkara Presisi berhasil melaju hingga ke final kejuaraan voli antar klub se-Asia itu. Tahun 2024, Jakarta Bayangkara Presisi sebagai juara Proliga kembali akan mewakili Indonesia di AFC Club Championship di Iran. Tahun 2024 ini dapat dikatakan menjadi momen kebangkitan pencapaian prestasi olahraga Indonesia di level internasional. Baru-baru ini Indonesia Raya berkumandang 2 kali di Olimpiade Paris, 2 emas dari cabur angkat besi dan panjat tebing serta 1 perunggu dari bulu tangkis. Semoga di event Olimpiade selanjutnya, giliran cabur voli yang mengharumkan nama Indonesia, sambung Irjen Pol Dedi Prasetyo. Partisipasi Polri dalam kegiatan olahraga di Indonesia diharapkan mampu meningkatkan penerimaan dan dukungan masyarakat, yang pada akhirnya berdampak pada terjaganya kepercayaan masyarakat terhadap pelaksanaan tugas pokok Polri. Oleh karena itu, saya menitip pesan kepada seluruh peserta dan panitia untuk tetap menjunjung tinggi sportivitas dan ketertiban sepanjang turnamen sehingga pelaksanaan turnamen ini dapat dijadikan barometer pelaksanaan turnamen olahraga yang ada di Indonesia, tutup Irjen Pol Dedi Prasetyo. Kejuaraan bola voli Piala Kapolri dilaksanakan mulai tanggal 21 Agustus hingga 12 Oktober 2024 dan diikuti tim putra dan putri dari 34 provinsi di Indonesia. Turut hadir mengikuti upacara pembukaan kejuaraan voli Kapolri Cup 2024, Kadifkum Polri Irjen Pol Victor Theodorus Sihombing, PJ Gubernur Kalbar Harrison, Kapolda Kalbar Irjen Pol Pipit Rismanto, dosen Kepolisian Utama TK Istiqlem Diklat Polri, serta unsur Forkopimda se-Provinsi Kalimantan Barat. Upacara pembukaan ditutup dengan penekanan tombol sirine oleh Irjen Pol Dedi Prasetyo sebagai tanda dimulainya kejuaraan voli Kapolri Cup 2024. Peserta turnamen bola voli Kapolri Cup 2024 terdiri dari 34 tim putra dan 31 tim putri dari 34 provinsi, yang mana Provinsi Maluku, Maluku Utara, dan Papua Barat tidak mengirimkan tim putrinya. Masing-masing tim terdapat 14 pemain yakni 12 pemain lokal atau luar daerah, 2 pemain nasional. Pada saat berada di dalam lapangan pertandingan, pemain inti terdiri dari 2 pemain lokal, 2 pemain nasional, jika ada, dan 2 pemain luar daerah.
Setiap tim dilengkapi oleh official dan tim kesehatan.おお、すげえやつ来た、すげえ。やばいやばい、これやばいよ。体めっちゃいいからしい。